Al-Quran ya. Iyanatu nangka makna kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya." Engka ni, wa mahyaya wa mamati, nappa lillahi. Makkedai koro lillahi rabbil alamin. Atuo-tuongeng amateang. Iyanatu makkeda, iyanatu nangka istilahna jamaah tabligh iyaro. Dunia sementara, akhirat selamanya. Apa iya ko linomi munawa-nawai, linomi muniakeng, okko tommi tu lino mulolongeng. Tapi iya ko akhirat, mulolongeng lino, mulolongeng surga. Tapi mega to salah paham, pahami ero makkeda dunia sementara, akhirat selamanya, masalahnya jamaah lino. Maksudna iyaro, iyaro jama-jamangnge mujamae niakangngi untuk akhirat, aja muniakangngi untuk lino, nasaba iya ko lino sipolomi tu allalengenna. Okkomi lino naselesai, de tu mulolongeng esso monri. Iyanatu nakkeda dunia sementara. Aja tosi makkeda dunia sementara, de nakkeda esso ko lino, iyanatu biasa tau pusang. Iya onrong yokko lino, onrong makkareso. Tennia galakna tae makkareso, tennia to accana, cuma lalenna dalle engka yaseng leteng. Itu proses. Jadi lamuki, abuka-buka muki, abaluki, namuki itu wiri batae. Idi makkeda degaga wedding pattana-tanangi, degaga rakko stase, tinau ya nuna tae makkatonroi mattana-tanang. Iya ko degaga malengngi wirinna na watattana tatanangi barang. Pammula Sengkang lettu Jakarta, lettu mo Pare-Pare, mattong matota duppa. Gitu. Yang penting makkaresoi, demi na cocok, ko degaga letenna taro. Mesti engka jalurna, na jalurna dalle engka 78. 78. Engka makkareso, engka millau doang, engka to laleng. Engka tu 70 lebbi, masa na napusai ki ero na 70 tu lebbi. Iya kene ciddi ni simatai nyokoro. De, maega letenna dalle. Iyanatu ampai aja ko kana jama te to kaciu-ciu to palokoro. Mabbalu apa gitu? Oh, mabbalu apa mana? Apa panas, apa panas, apa panas, apa? Oh, kemana mabbalu apa? Dena kuaro. Awe. Panas aja siro tarang. Ini kan dia. Ukkuru kesalahan tadi nasaba liaseng iyaro palakui tania. Meni yakkibbua lalenna dalle, idi mani, nappani, iyako engka aga-aga tajama namammula menre dalleta, tatullu-tullui, aja lalo talette, mage, okkuitu monro waituna dalleta idi nataro Puang Allah Ta'ala. Iyanatu namega tau bangkarro, nasaba mangusaha beppai namenre-enre dallena gangka mabbalu oto. Sisenna mabbalu oto, nasalai mabbalu beppai, macam-macam, nasaba matti waituna. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza bi nuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, ikhwan fillah, wabil khusus yang kami muliakan dan kami ta'zimi, alena tomalebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, pribadi Bapak Haji Insinyur Sudirman Meru. Yang kami muliakan Bapak Ketua Asosiasi Pasar Sentral Wajo yang insya Allah semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan sehingga bisa mempersatukan kita semua di tempat ini, terkhusus di Pasar Sentral Wajo. Yang kami muliakan para jajaran pengurus, mulai dari panitia pembangunan, petugas harian masjid, apa namanya ini? At-Taubah Pasar Sentral Sengkang yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh jamaah, sininna tomatoa malebbiku maneng yang hadere. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye onrong mabarakkae. Sikira-kira akkatta nennia minasa untuk peringati siddi peristiwa maraja iya purae kajajiang dan tidak akan pernah berulang, yakni peristiwa Isra dan Mi'raj. Iya peristiwa ini, Bapak Ibu sekalian, tau-tau iperingati. Sarekkuammengngi nawedding tuli ipakabaru ri lalenna paringeratta sibawa keyakinanta. Makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala, narekko alena poeloi siddi aga-aga, itu tidak sulit. Nasaba iyako melo'i icukuki dua tellu penjelasan para ulama berkaitan dengan peristiwa Isra dan Mi'raj, engka dua tellu keistimewaan-keistimewaan atau hikmah, iyarega to makkeda abburuangeng wedding yala. Pada kesempatan ini, saya ingin menyampaikan, meloka pangoloangengngi dua tellu hikmah yang terkandung ri lalenna peristiwa Isra dan Mi'raj yang pernah dialami oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor siji, makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettu moloinna sussa, iyarega ri wettu engkana masalah nahadapi ri lalenna atutungenna, maka iyaro mancaji laleng naengka yolli mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Artinya aga? Pasengngi ya Bapak Ibu sekalian. Kadangkala tassiddie masalah iya engkai hadapi, justru masalah itulah yang menyebabkan kita dekat dengan Allah. Makanya mereka bicara makkeda, maderri tu tauwe maccanring ri lakkainna nappa moto massempajang tahajud. Tapi itu nakko tau Wajo ini, selingkuh pi lakkainna nappa massempajang tahajud. Engka painrenna melo nawaja, malo lisu pi passi singae nappa massempajang sunna duha. Kadangkala nanti doanya itu khusyuk ketika sakit. Engka alasanna de nanulle dottoro e murai, nampai khusyuk dalam berdoa. Jadi kadangkala tassiddi masalah yang dianggap masalah, tapi di sisi Allah itu bukan masalah. Justru pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya, wasiatna to panrita berdasarkan hadis Nabi, makkeda, aja lalo titai iyaro polengngi, tapi titai aga hikmana iyaro engkae ta'alami. Makanya saya sering sampaikan juga begini, makkeda kalau ada orang yang dianiaya, teraniaya, justru mestinya orang yang teraniaya itu disuruh bersyukur. Jadi, iya idi yang teraniaya, syukurki. Magai, nasaba fasilitas nalengngi Puang Allah Ta'ala untuk supaya iyaro paddoangetta langsung tembus. Karena orang yang teraniaya itu doanya mustajabah. Jadi, ya, engka to gau bawangngi, Pak, Bu, aja tamasussa. Attarima kasihki. Makkeda, we, nalai deceng nengka tau pakkoka e, nasaba iyana nassabari nawedding tembus paddoangekku lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, attarima kasihki okkoro tau engkae manganiayaki. Irulle ga? Mulai mappikkiri. Iyanaro yaseng ihsan, mappedeceng. Wala iyaro jae napigau e tauwe dengan kebaikan. Nasaba di balik penganiayaan itu adalah hikmah yang paling besar, nalengngi fasilitas Puang Allah Ta'ala untuk minta langsung. De natattutu pintunna langi e tabbuka. Jadi, orang yang sering teraniaya itu justru kadang lebih diangkat terus derajatnya. Yo, idi ko engka tau paujaki, kadang kala tu lebalai, makkeda maladde paiko. Iya. Artinya, jangan lari ke situ, kembalinya kita kepada Allah. Nasaba iyaro fasilitas mi nalengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi, fasilitas mi nalengngi, makkeda de'mi nacocok itarima paddoangengnge narekko tidak dalam keadaan teraniaya. Sehingga mesti taalami iyaro nappa wettu millau doang. Cuma mega tau naalami itu nallupai millau doang. Lalai dengan keadaannya. Dia tidak mengingat bahwa wasiat Rasulullah, orang yang teraniaya di antara umatku itu doanya mustajabah. Ini pelajaran pertama. Bettuangenna, iyanaro Nabitta mate benena, iboikot ekonominna, mate amurena, nonroi istilahnya berharap banyak, sehingga iyaro wettu iboikot ekonominna, tapi ternyata gara-gara itu Nabi diangkat ke langit. Jaji, kadangkala narekko de'na gaga tu yonroi mappasanre, okkoni tu tembus paddoang. Makko memeng tiwi ta, Pak. Iya ko engka mopa di okko kantongnge 1 juta na to mangillau doang, de topa tu namaladde khusyuk. Millau di nasengka muaji di ku mopa. Tapi iya ko maliwasangi na de naga tau newa sissa de to nagaga duina, lenni tu paddoangenna. Kadangkala hati nanti bisa khusyuk ketika sudah tidak ada sandaran. Iya. Jadi kadangkala makkiro. Jadi doa itu sebenarnya tidak mengharapkan sandaran selain kepada Allah. Makanya, iyaro paddoangengnge kadang tabbale. Istilahnya tabbale, tennia idi millau doang. Tapi yang mendoakan adalah orang yang disuruh. Kega riaseng, termasuk kan yang sering mungkin ada di Sengkang ini, Jumat Berkah. Ada ya? Di pasar ini. Saya sering wasiatkan Jumat Berkah itu gratis ya. Dibagikan gratis. Tahu baik. Jangan digratiskan. Saya tidak sepakat Jumat Berkah itu gratis. Mestinya itu dijual dengan tiket ke surga. Tabalui 2000 rupiah, nanti hasil pembeliannya kita tambah paketnya. Jadi orang yang mengambil itu sekaligus melaksanakan Jumat Berkah. Dan paketnya bisa bertambah setiap Jumat. Ini yang orang tidak pikirkan, Pak. Iya ko 100 paket, tabalu ita 2000. Sebenarnya uangnya bukan untuk kita, itambahi paket e. Berarti bisa kita mencapai 120 paket Jumat berikutnya. Iya ko tabalu si 2000, maka nanti 120 ini menjadi 150. Nanti berikutnya menjadi 200. Nanti Jumat berikutnya menjadi 300. Nanti Jumat berikutnya menjadi 400. Bahkan bisa dalam 3 bulan itu bisa tembus 3000 paket. Magai, 3000 tau mappunnai tiket tama suruga. Karena masing-masing yang mengambil itu juga sedekah Jumat. Ini yang banyak orang tidak pikirkan. Ya, ko gratis matteru, de' itu natattamba. Jadi bayangkan, narekko tapajokkai Jumat Berkah dan menjual dengan harga 2000 per paket, de' sito kena dibalu. Laiaja'ni tau malengngi untuk berjumat berkah juga. Ini yang harus dipikirkan. Nanti lama-lama di Pasar Sentral Sengkang ini akan berdiri warung serba 2000. Karena itu dari Jumat Berkah yang dikumpulkan tempatnya, orang mengambil itu dikelola secara luar biasa, Pak. Iya, ko nulle pajokka iya tauwe, 5 taung kita pajokka, wedding manre maneng tau Sengkang. Dari Jumat Berkah itu tadi. Ini yang orang tidak pikirkan. Iya, ko gratis ni matteru sampai kapan? Tidak mungkin bertambah. Bahkan lagi nol. Iya, kadang tambah kurang. Ini yang mestinya kita pikirkan. Jadi sistem hitung-hitungan ekonomi. Jadi aja itu masa malah gratis. Jadi inanre, padahal iya ko melli wi 10.000 nalini di warung, tapi diminta uangnya 2000 supaya dia bersedekah. Jadi ditulis bukan harganya, tapi mari kita ikut berpartisipasi untuk melakukan Jumat Berkah. Itu 1000 rupiah nabbere nappa nala iyaro, engka tona tiket tama suruga, dia juga sambil mendoakan orang. Itu penting dijalankan untuk yang menjalankan Jumat Berkah ini. Nih, itu luar biasa. Dan ini yang banyak orang tidak tahu. Itulah sistem yang dilakukan oleh Yahudi untuk menghancurkan ekonomi kita. Sehingga namona balu sempo baranna tetap dia nulle kalah. Karena memang dari dana sosial dikelola. Nah, ini opini tuli melo gratis. Iya. Kemudian, saya luruskan sedikit. Untuk Jumat Berkah, banyak orang salah paham. Jumat Berkah itu tidak sempurna. Biasanya Jumat Berkah itu dalam kitab I'anah, itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Jadi, massidekkaki dengan dua unsur sedekah. Jadi, sedekah makanan dengan sedekah uang. Rata-rata ini, kalau kita mengatakan Jumat Berkah, itu cuma makanan. Mestinya makanan plus engka dina, namo 2000 mi rupiah tapadiampello, tapasibawa iyaro makanangnge nappa tabbagiang. Kemudian nanti selesai sholat Jumat, jangan di masjid, pulang ke rumah, sholat sunat hajat dua rakaat, kemudian berdoa. Itu dijanjikan doanya pasti mustajab. Itu di kitab I'anah. Yo, widi, mabbere bawang. De' to dillau doang. Sebenarnya Jumat Berkah itu fasilitas nalengngi Puang Allah Ta'ala. Rasulullah juga supaya langsung doata itu diterima. Jadi jalurnya itu, jadi massidekkaki ko elei, tapi dua unsur, makanan dengan uang. Makil. Jadi yang massidekkaki aja dalam mulai dan mega. Misalnya tujuh atau 10, 11. Ya ku ya apa ganjil aja na genap. 3, 7, Begitu. Jadi 11 dikasih ganjil. Nappa makanan sekaligus uang. Iya ko 5000, 5000. Iyanaro taro untuk sumbangannya, tama-tama ko. Kemudian kita sedekahkan. Nanti setelah selesai sholat Jumat, kita pulang ke rumah, okkopi bolata, tassempajang sunnah hajat dua rakaat. Kemudian setelah itu memohon kepada Allah. Itu doanya. Itu yasengnge Jumat berkah. Apa boleh itu majjuma nampa ipake itu milolongeng na ya, ya sedekah. Ita pangulu nu ko mala tau. Puang, engka amal kebaikan ko nae, barakka'na iyaro Puang, saya memohon kepadamu. Tilem, aja tilem. Cuma memang di situ kita bisa menggabungkan sekaligus pakai Ismul Azam, ketua milolong. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabb khaliqa kulla syai, rabbullahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nampa bisa kita tambah dengan membaca salawat istighosah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati, kemudian bermohon. Tapalamu? Iya ko marejjingi, iyana salawat istighosah tapala, tapi itu dibaca 33 kali baru berdoa. Termasuk kalau dalam keadaan berat, oh, sessaki, langsung pakai itu salawat istighosah. Dia itu tidak pakai Allahumma sholli. Langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Kemudian berdoa. Depa ni apalan. Saya ulang dengan pelan, Bu. Apa lagi? Ini saya dapat dari salah satu zuriat Datuk Kelampayong itu di Kalimantan, dan memang saya pernah diajari sama guru, cuma saya tidak hafal ujungnya. Biasa sipolo mi wapala. Nanti saya minta langsung, baru diajarkan langsung. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Tambah ni kero. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Ya, ko de tapala sabarang. Seyogianya itu kalau kita mau meminta sesuatu yang berat, itu dibaca 33 kali, kemudian kita berdoa. Itu pertolongan langsung. Itu makanya disebut salawat istighosah. Termasuk minta hujan. Mipake millau bosi, melo ipake untuk banyak hal. Ya, tapi ya dibaca 33 kali. Usahakan dalam keadaan ada wudu. Makanya narekko ibere sellengi jo Nabitta, kan dua tu parenta, Pak. Kadang-kadang kita cuma kerjakan satu. Kan parenta ko agamata lokko Nabitta tu dua, mengirimkan salam dan mengirimkan salawat. Makanya namu tu ustaz ko maccarama pada itu makkeda, mari kita mengirimkan salam dan salawat. Padahal iya nabaca salawat. Makanya mengirimkan salam dan salawat. Aga salam lokko Nabitta? Salam dan salawat beda. Kalau salam terkoneksi langsung. Jadi, bere sellengi Nabitta untuk menyambung. Tapi narekko salawat itu minta syafaat. Kasih salam. Makanya ko mengirimkan salam itu, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Ababar Ruh." Assalamu alaika ya Taha, assalamu alaika Yasin, assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu salam. Makanya Nabitta, siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam setiap orang yang mengirimkan salam kepadaku. Itu barakka'na tu bere sellengnge Nabitta. Makanya dua tellu tau panrita makkeda, iya ko meloki mannippi siruntu Nabitta, jalan pintasnya itu salam. Jadi bere sellengnge Nabitta. Tapalamono nato. Kami kamu. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Ababar Ruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Apa? Taha dengan Yasin itu nama rahasia Nabitta, disebut dengan Asmaur Ruh. Magi yaseng Asmaur Ruh, makanya itu karena dia itu dua nama itu. Cuma iya asengnge marepa itappu narekko to massalawa. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Itu makanya Taha dengan Yasin itu ada dua nama rahasia Rasulullah. Disebut dengan Asmaur Ruh ala Nabi. Makanya sering-sering membaca itu supaya terkoneksi. Jadi ko salawat, nah, itu doa. Nanti Rasulullah menjawabnya. Itu barakka'na. Makanya, iya idi, Pak, iya tu ampai salawa'e mancaji wajib dalam sempajang. Iya. Na degaga tau nautus Puang Allah Ta'ala, Pak, mola manengngi sininna perjalanan kehidupan, nisseng kada kenroki melo lao, kega yola matu, kenroi wedding tassala tauwe, kenroi wedding icalla, kenroi wedding mabbere syafaat, Nabitta itu Nabi sudah tentukan. Makanya, iya ko to idi tau lino, iya bere bawang pesan apa? Iya ko degaga amalan tulle pigau, kecuali sholat ini tadi, tidak boleh ditinggalkan. Cukup sholawat. Iya ko degaga sikiri tabaca lainna, cukup sholawat. Aja tasalai. Apa iya salawat nomor siji ampunan, nomor dua asalamakeng, pammase, nomor tellu syafaat. Degaga ibadah mulle tanggungi tellu-tellunna, Bu. Nasaba mate, iya ko massalawaki loko Nabitta kaciceng, Puang Allah Ta'ala siba malaikatna massalawa loko kita ke-10. Kan begitu. Makanya, magi na makkeda ke-10, sisemmo salawatna Puang Allah Ta'ala loko atanna, genna ni napake salama lino akhirat. Ciceng, apalagi 10 kali. Yang kedua, salawatna malaikat itu permohonan ampun. Millau dongi malaikat turun Puang Allah Ta'ala supaya dapat dosa. Itu kuncinya. Dan Nabi itu dilaporkan, engka malaikat jemput itu salawat. Nappa nantara loko Nabitta, nalapor, Yanu bin Yanu, Fulan bin Fulan. Riteppu asengnge, iteppu to asenna ambo'na tau massalawa'e, sehingga Nabi mendoakan. Itu baru. Iyanatu ampai doa pasti diawali dengan salawat. Meki matinro usahakan tajaki salawat kita. Kemudian, iyaro sempajangnge, Pak Bu, kunci memang. Magi nakkeda kunci, nalamana tu tau panrita. As-salatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge goncinna sininna deceng. Magai engka sempajang yaseng sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Nasaba iyaro meloi jama dalam seharian atau satu minggu ke depan atau satu bulan ke depan, assempajangengngi yolo nappa tajama. Meki mula-mula mabbukka balu-balu, aja tabukka yolo, aja takkeda sok, de, istikharahkan dulu di hadapan Allah. Minta supaya dia memberi petunjuk. Meloki minreng, usahakan istikharah dulu. Aja nani makkali-kali makkeda, siko mo wala pangalli sesso. Iya ko ganna siuleng berarti seko barassi, wedding mo ka'ni seko. Cocok di ko lancar. Iya ko de' na lancar, aga beta pigau. Makanya istiharakan. Degaga tau naseng Nabitta massessa kale narekko istihara. Nasaba Puang Allah Ta'ala monroi massaraka urusammu, na iya ko alena namaleko cadengang ati, bismillah, yokani. Dena masussa itu. Magi na mega tau masussa? Karena dia tidak menitip masalahnya kepada Allah. Iyanatu nakkeda, "As-salatu miftahu kulli khair." Iyatu sempajangnge goncinna sininna decengnge. Bettuangenna, iya ko perjalananmu, okko ko sempajangnge. Mala petunjuk. Aja namurapi massempajang nappa melo doang. Iya ko sujud paccappurengngi. Iya ko tabaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," leppanni okkoro. Na iyatu Fatihah kan dialog, "Bismillahirrahmanirrahim." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala majjara paccarinna, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sininna pappujie engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnai sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim. Puang maraja makkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin. Iya mappunnangngi esso kiamat. Iyyaka na'budu. Idi'mi Puang musompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang ri millau tulung. Makkedai Puang Allah Ta'ala, untuknya hambaku dan untuk. Maka angillauni okkoro. Aja ni langsung. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim. Maka magi itu na dimulai pamangillau. Atau ati ipake tapangoloi, makanya itu sempajangnge alat pangkakkasa untuk mangillau. Nasaba okkomi itu langsung, de napake perantara. Iya ko isaliwenna iyaro pake perantara, to sukkuru bola tui. Iya, gitu. Ko isaliwenna to. Iwase saliwenna, sesudah salam berdoa, kan taniana. Taniana sempajang. Makanya sholat itu cuma passingkaruna dua. Kata bere takbiratul ihram, pabbukana, bere salam patutuna. Imonrinna siba yolona, tania sempajang. Iya koko kiro millau doang, pasti larinya ke malaikat, nanti malaikat yang melapor. Emang komil. Pada kongka proposal tanah meki permintaan. Usahakan tak bicara langsung isi Bapak Bupati. Apa iya ko proposal tak ki boleh panggil ke Bapak Camat. Aduh, mau kau lapor. Ya, begitu. Malaikat itu kan ada tugasnya. Apa itu malaikat itu tugas mana, Pak? Engka tugas jagai esso wenni, engka tugas millau doangengngi tau massidekkae, engka to tugasna banyak, mencabut nyawa, pokoknya malaikat, sininna malaikat, kemana tugasna? Nah, yang melaporkan doa itu ada. Makanya Kamis itu melapor. Nah, ini pangelorang tadi na so Kamis sih. Kadangkala langsung kita mau mengharapkan, Pak, kondisi sekarang. Makanya Nabitta setiap masalah yang dihadapi pasti sempajang. Iya nengka mo wattutta massempajang, sempajang. De na terikat tu. Ya biasanya sholat sunnah istikharah de kasaki maka mesti jama subuh, mesti jama tengah benni de. Ya kota massoi, tabutuh petunjuk, langsung imalo bagian kemudian laksanakan. Kecuali ada waktu yang tidak dibolehkan oleh ulama berdasarkan hadis Nabi, imonrinna assara. Dena wedding ko pura assara, lettu selesai mangaribi, selesai mi mangaribi matu nappa wedding tajama. Tapi ya ko iya, ko pembagian waktu. Apa waktu, mesti bisa pappasai. Nomor siddi, yolona subuh. Nomor dua, imonrinna subuh lettu wettu suruh. Nomor tellu, yolona mangaribi. Nomor empat, pallawangenna mangaribi issa. Yang kelima, sepertiga malam. Iya lima wettu itu, aja lalo talalai. Iya ko weddingngi dipappasaya, tapappisauni mabbalu ko mettama mangaribi. Tette siaga tatutu pesakku. Ampas. Iya ko macellai matanna essoe, sekitar 7 menne melona labu matanna essoe, engka pasura tabaca. Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko taamalkan iya eppae sura setiap maghrib, dalle'na iya tu tauwe pada wae bosi, de natteddu. Eppa sura, tapala'mu, tapala' biasana. Wal-lail, wasy-syams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tabacai, iya ko de tapala', aja na tapala', tabacai, yang penting tabacai. Tapi ri wettu macella'na matanna essoe, gangka labu sisenna. Itu sekitar 7 menit. Iya ko 7 menit melo nattama mangaribi tabacai, selesai iya tu nappa tama mangaribi. Itu. Pappasempo dalle, iya tu de nappettu dalle. Biasa tu makkeda, engka pangelli iya ulengnge, mausu-usu, leppe madde sigaga. Iya ko iya tu taamalkan, rezeki itu berjalan. Kemudian, pallawangenna mangaribie issae itu bukan waktu zikir. Ko iya, Pak. Saya sudah buka beberapa hadisnya. Walaupun kita berzikir di situ boleh. Bukan juga waktu membaca Al-Quran. Tadi, pallawangenna mangaribie issae itu adalah waktu sholat. Makkeda wedding ga mangaji? Wedding, namo tabaca tellu geso de tona marigaga. Wedding ga massikkiri? Wedding. Tapi kega istimewa koro antara mangaji, massikkiri atau massempajang? Kalau saya sholat. Kenapa? Hanya waktu maghrib isya ini antaranya ada sholat yang disebut awwabin, yang menyamai sholat 12 tahun lamanya dan diampuni dosa selama 50 tahun. Kega saroki ko massempajangi, sholat sunnah awwabin atau mangajiki? Manessa saroki ko massempajangi. Apa iya ko to mangaji, hitungannya bacaan Al-Qur'annya. Tapi iya ko to massempajang, annerakanna koe makkeda Nabitta, pada ko massempajang sunnah 12 taung ittana. Itulah yang orang sebut sholat sunnah awwabin, engka to teppui makkeda sholat sunnah taubat. Itu tidak salah, dua-duanya benar. Sholat sunnah awwabin, magi diaseng awwabin? Awwabin itu kembali. Tau rewe, sholatnya orang yang kembali. Magi aseng rewe? Nasaba siessoi murusu lino ko Pasa Sengkang. Mangaribi issa aja na tasalai masigie. Ko puraki massempajang mangaribi, onroki, reweki pemeng lao masigie massuna. Nasaba pura tasalai masigi, okko lino massappa. Kemudian maghrib isa cedde'mi wettunna, pakkegunai okkoro massempajang. Nasaba enneng rakanna sempajang mujama koe, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ittana. Iyaddampengi dosamu 50 taung ittana. Makanya ibadah yang paling istimewa antara maghrib dengan isya bukan zikir, bukan mengaji, tapi sholat. Tapi yolona iyaro, de nawedding to massempajang. Narekko macellai matanna essoe gangka labu sisenna, tidak boleh sholat. Tapi yang dibolehkan membaca Al-Quran atau zikir. Iya, tabagi berarti. Aja lalo tapasisele, melo labu matanna essoe massempajang. Sisenna pura mangaribi, mangaji. Lengi onronna, tapi tena salah, iya miko meloki mengejar keistimewaan, pasnya masuknya, paling pas. Makkiro, pada itu ko pejabat, makkeda iya ko iya engka, paling pas na akko illau. Makkiro, iya ko polisi engka, paling pas keamanan ko minta. Bagaimana keamanan? Iya ko bendahara keuangan, bendahara keuangan, yo ko tu mako makkiro. Jadi iyaro kehidupan pura napataka Puang Allah Ta'ala. Iya ko melo ko rewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala, ibadah besar nilainya antara maghrib dengan isya sempajang. Disebut sholat sunat taubat, nasaba iya ijama iya sempajang cicangnge 50 taung dosa iyaddampengi. Iya nanengka istilah umuru maponco tapi mabbarakka. Aga yaseng mabbarakka, kualitas, bukan kuantitas. Iya ko makkedai kualitas berarti nilai. Iya ko makkedai kuantitas, ko kuantitas nilai, iya ko kualitas itu, boleh contoh makin. Siuleng, 30 essona. Iya ko ijamai awwabin e ciceng, berarti 12 taung nilaina sempajang. Ikali 30, berarti 360 tahun nilaina umurutta, ko tajamai sempajang sunna awwabin e setiap hari dalam 1 bulan. Lalenna siulengnge tercatat umurutta massempajang 360 tahun. Padahal nappaki siuleng tuo. Iyanatu nengka tau tercatat umurnya cuma 60 tahun, tapi di kitab catatan ibadahnya tertulis 50.000 tahun dia beribadah. Iyana riaseng umur yang pendek tapi berkah. Iyanaro tasappa, apalagi to macoa-coa, kura-kurangi itu lima sappa dalle, mappammulai kallolo, depa nabotting natusikan musu lettu matoa de patanya. Nappa nya nasessa le, pabbunu to iya tu. Iya, kura-kurangi, Pak. Issemmoga je palinsina dalle. Mesti nakalinga pappasai. Issemmoga palinsina dalle. Depa nato jaji, napattentui Puang Allah Ta'ala dalle. Depa nato jaji. Rezeki sudah diukur. Kitab itu ditutup ketika kita lahir. Pena itu disimpan di Lauhul Mahfuz, rezeki itu tertancap. Yang kedua, engka malaikat disuruh bagi. Malaikat itu melihat di mana rumahmu dan kapan dia harus mengangkat. Jadi, aja tamarasau. Makanya rezeki itu tidak diberikan kepada siapa yang bekerja dan juga tidak diberikan kepada siapa yang pintar, tapi rezeki diberikan kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah. Prinsip. Iya tu dalle e, tania tau maccai ale, tania tau mabbalu e, tania tau makkareso e, tania to tau jagoe mappikiri, tapi rezeki diberikan oleh Allah kepada siapa yang Dia kehendaki. Engka tau de natamma SD, tapi dalle namalangga-langga menre, gangka tujuh turunan de nulle cappuri, padahal de nakkana sikola. Otakna tidak berpikir bagaimana mengelola rezeki. De namacca, tapi dia pekerjakan doktor dari Amerika. Doktor pole Amerika, massikola ekonomi, doktor ekonomi, rewe mancaji anak guru ko de natamma SD. Rezeki tidak melihat siapa yang pintar, tapi dia melihat siapa yang dikehendaki oleh Allah. Jadi aja takkana, iya pai sogi anu, jago memang i maddekeng, iya kene jagona te mappikiri na sogi, de na gaga, de na nanre sapingnge, apa de na jago sapingnge mappikiri. De na gaga le na sapingnge sibawa manu e ko akkala mani te jokka nappa wedding mallolongeng dalle. Ini penting tapaham. Iya, iya, takkeda, iya, pai sogi anu, maka baca-baca, ko baca-baca, Pak. Namo ta baca mana baca, ko de memang to gaga laleng. Allah tidak tetap. Apa ini baca-baca di pasogi tadi, kalau ustaz mamotor, maka pelaku tu mana ustaz dalam acara. Dan ustaz, Pak, doang, sogi. Tanah ini kali. Iya. Ukur di rumah dasar. Kurang apa? Tapi mari, Allah tetapkan rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja, bukan kepada siapa yang berdagang. Tidak. Iya ko takko de mabbaluki, leteanni iya tu. Leteanni. Di majani ko de gaga letenna dalle yakkibua. Iya ko engka wae meloki majjenne, akkibuaki laleng wae, salah, nappa kerang. Tapi de na maneng nasalangi yakkibua itu, lari maneng dalle'na waena. De, makanya pekerjaan bisa sama, tapi nasib bisa beda. Pada-pada mabbangung sarang wale, sideppe to paciddi natamai sarang ciddi de. Pekerjaan sama, tapi nasib bisa beda. Mangga Puang Allah Ta'ala pattentui. Tawakkalki. Aja to masussa, iya dipake, Pak, de' sussa. Makanya to pandita makkeda, siko metto tu ro nanong apa malakka. Tapi makkareso. Nasaba tania galakna te makkareso. Tapi magi to makkareso. Nasaba akkaresona te sappa dalle itu adalah jihad di hadapan Allah. Jadi ya ko loki pasae appalanna tala, tania dalle imonri ni dalle. Tenneka pasapparengngi dalle halal keluargaku nangka wedding pake untuk agamana to Puang Allah Ta'ala. Namo 2 jam itu daku ko pasae maraja to ni apalata. Namo dia kata pengelli, mage sarungi usul mo karena niatta untuk ibadah karena Allah. Iyo, ko miko tolong pasae makan dia, iya kamajarang karedi. Gangka mau makaredi na urusu. Ini penting saya sampaikan. Jadi mesti kita paham ya. Iyanatu nangka makna kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya." Engka ni. Wa mahyaya wa mamati, nappa lillahi. Makkeda ko lillahi rabbil alamin. Atuo-tuongeng amateang. Iyanatu makkeda, iyanatu nangka istilahna jamaah tabligh iyaro. Dunia sementara, akhirat selamanya. Apa iya ko lino mi munawa-nawai, lino mi muniakeng, okko tommi tu lino mulolong. Tapi iya ko akhirat, mulolongeng lino, mulolongeng surga. Tapi mega to salah paham, pahami ero makkeda dunia sementara, akhirat selamanya. Nasaba itu jamaah lino. Maksudna iyaro, iyaro jama-jamangnge mujamae niakangngi untuk akhirat, aja muniakangngi untuk lino, nasaba iya ko lino sipolomi tu allalengenna. Okkomi lino naselesai, de tu mulolongengngi esso ri monri. Iyanatu nakkeda dunia sementara. Aja tosi makkeda dunia sementara, de nakkareso ko lino, iyanatu yaseng tau pusang. Iya onrongnge okko lino, onrong makkareso. Tania galakna tae makkareso, tania to accana, cuma lalenna dalle'e engka yaseng leteng. Itu proses. Jadi lamuki, abuka-buka muki, abaluki, namukumi tu wiri batae. Idi makkeda degaga wedding pattana-tanangngi, degaga rakko sase, tilau ya nuna tae maka tonroi mattana-tanang. Iya ko degaga malengngi wirinna na watattana tatanangngi barang. Pammula Sengkang lettu Jakarta. Lettu mo Pare-Pare mattong matota duppa. Gitu. Yang penting makkaresoi, demi na cocok, ko degaga letenne taro. Mesti engka jalurna, na jalurna dalle engka 78. 78. Engka makkareso, engka millau doang, engka to laleng. Gitu. Engka tu 70 lebbi, masa na napusaiki ero na 70 tu lebbi. Iya kene ciddi ni simatai nyokoro. De, maega letenna dalle. Iyanatu ampai aja ko engka najama te to kaciu-ciu to palokoro. Mabbalu apa ni te? Oh, mabbalu apa mana? Apa panas, apa panas, apa panas, apa? Oh, kemana mabbalu apa? Dena kuaro. Uwe. Panas ini siro tarang. Ini kan dia. Ukkuru kesalahan ta ini nasaba liaseng iyaro palakui tania. Meni yakkibbua lalenna dalle'e, idi mani, nappani, iya ko engka aga-aga tajama na mammula menre dalle'ta, tatullu-tullui, aja lalo talette, mage, okkuitu monro wae tuona dalle'ta idi nataro Puang Allah Ta'ala. Iyanatu namega tau bangkarro, nasaba mausaha beppai na menre-enre dalle'na gangka mabbalu oto. Sisenna mabbalu oto, nasalai mabbalu beppai, macam mati, nasaba matti wae tuona. Iyanatu nakkeda tau panritae riolo, tomatoatta mappaseng, agi-agi monroi na mappammula mumadeceng, aja mututui narekko meloko madeceng selamanya. Iyana mega tau makkoro. Wettu pammulanna malanro-lanro lawang, sisenna berhasil, oi, mabbalu ruko. Oh, mabbalu ruko, make usahana. Napappisau iyaro nasa-nasa. Ai, salah ini ya, madodo mani pole anna ini. Iya, mani. Di situ nanti akan stop. Nasaba matti wi lalenna tama dalle. Karena masih masing-masing orang itu ditetapkan jalur rezeki tersendiri. Maka dokumen tinggi kita dalil tadi. Aja na takalete-lete, lo to pakoro maccu mabbalu apa? Mabbalu putih, lo to mabbalu putu. Dena koro putih dalil tadi. Kami jauh deh, kena. Aja na mabela malah dasar. Pajalaina bawang, pada-pada kolompie. Jala nati pada-pada, pada-pada nappe engka pala engka de, pamme makkoto. Sibawa jokka, sigande topa. Sidappe madde paccingi tuli maggetta, cingi tuli sula di matana masa iya. Mage, pekerjaan bisa sama tapi nasib tidak, karena Allah yang menetapkan semua itu. Iya. Aja, aja tamelo sibacci-bacci, mapali bali balutta, de, sisa name malengi onrong. Pokokna aja na semua kono, muganggu matu balukku. Namota suku balutta ko dalle tame matto tatta lokko tu. De gaga. Iya to ko dalle tame matto, namo poto tabukka, ko tu maka loppo. Ko cia metti dalle, to lima lima mita. De gaga. Itu diyakini nasaba mage, Puang Allah Ta'ala matoroka. Ko engka malaika, nita malaika e ri bolamu. Nisseng to kega wettu nabawakko, nisseng to siaga dalle pura napattentukko Puang Allah Ta'ala. Maka yakini itu supaya de namasussa pakkalino. Woi sijanni. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum.